Bonjour, c'est Mara, bienvenue dans ma voix. Aujourd'hui, c'est encore un extrait des Vies parallèles. C'est dans cet extrait que se trouvent les deux phrases. Si vous avez écouté, entendu la présentation, il y avait deux phrases qui m'avaient marqué. Elles sont dans cet extrait. Voilà, ce qui est la raison évidente pour laquelle je lis cet extrait. J'espère ne pas trop en dévoiler. Ce n'était pas sorti. Ce n'était pas le moment. Elle était un boxeur victime du chaos du combat qu'il a lui-même acheté. Savoir à l'avance qu'on le sentira passer n'apaise pas la douleur. Se quitter quand on s'aime était une idée à la con. Ne pas parler de soi pour tenir des promesses était une idée à la con. Une prison débile. Elle avait été conne d'accepter ce jeu-là, de se plier aux règles, d'encaisser sans rien dire. Savoir le faire ne voulait pas dire qu'on devait le faire. Elle aurait dû y aller franchement, et recommencer si l'envie lui prenait. Elle ne pouvait pas lutter contre la force d'une reconnaissance, d'un petit truc mystique, du miroir d'une douleur dans ses yeux. Son regard lui avait parlé de choses qu'elle connaissait bien, de choses que, comme tous ceux qui les connaissaient, elle ne connaissait que trop bien, de choses qu'elle ne pourrait jamais partager avec lui, que lui ne pourrait jamais comprendre, parce qu'il fallait des coups pour comprendre d'autres coups, des menaces de gentleman pour comprendre des menaces plus crues, la violence d'un affront pour comprendre la violence d'un autre. Elle s'était reconnue dans l'homme qu'il était, et sa vision des choses, son esprit vengeur, mais surtout quelque chose de subtil dans son obstination à tenir debout, l'avait impressionnée. Elle avait eu besoin d'un mentor pour supporter le poids et la vie quand on sort. Les violences n'étaient pas le pire. Le pire, c'était après, et il avait été le seul à savoir exactement ce que ça voulait dire, sans que jamais, bien sûr, ils n'en parlent ensemble. Elle avait appris avec lui comment rester debout, ne pas faner doucement, tenir la solitude, attendre les saisons, supporter la douleur et regarder devant.